Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barka nangu kulu kaŋ araŋ barka ga kubay wane YouTube channel ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Da wane video ize wane wala bine wane Facebook page wala kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah, day hunkuna video ize wane da kaŋ za sintina kala bananta, inshallah, day ni cabe araŋ se no application kaŋ inshallah day ni go ga message samba Facebook wala binde WhatsApp wala binde Twitter wala binde Instagram wala binde Telegram, inshallah day. Da boro fo go ni cawo kaŋ ga ba nga ma ni zay, nga ga di haŋ kaŋ no ga samba boro fo se, inshallah, application wane wo-din ga, si no kaŋ ga ni du ga, wo-din daama kaŋ ga bora si du ga zindaw ga ni wane message kaŋ ni go ga samba ni guna. Amma inshallah, da ni du ga di mate kaŋ no ni te ga wane wo te, da ni ga gana wane video wo ra, sintina kala bananta, ni du ga di mate kaŋ no ni te ga application sambu, mate kaŋ no ni te ga application, inshallah, da sannan kina care se da. Amma inshallah, da ni du ga di mate kaŋ no ni te ga wane wo te day, ni ma gana wane video ra, sintina kala bananta, ni du ga di mate kaŋ no ni te ga application wo sambu, mate kaŋ no ni te ga application. Amma inshallah, da ni wane na se ni du ga sintin. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di, ni video gana kala koy description, nangu kaŋ se i ga ne description, wala binde comment sintina ga, inshallah, day ni ga di nga kaŋ no araŋ se nango application no, da ni linko kar, inshallah, day ya-cine a konda ni website ra sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Inshallah, day ni ga ni hantum a boŋ laabaari yaŋ, hantum Faransi, hantum Angale, hantum Arab ciine, inshallah, day, ni ga ni kar ga caw wo kaŋ ni ga faham nd'a. To, inshallah, day da ni di kanda ni se nango, ni ga di nango i hantum Faransi, nango i hantum Arab ciine, unkur, nango i hantum Angale, click here, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga cine da ni na kar. Inshallah, da ni na kar ya-cine, ni ga di a bisandi, a kande iri se, a kande iri Play Store, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah, da ni na application guna nango, ni ga di i na jiiri 3 izey, nga da haŋ kaŋ go beene, nga no ga hin ga goy da application. Inshallah, da ni ga di i ne boro 10000, nga no na application gorandi ngey mo bay ra, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, inshallah, da ni na application gorandi install, inshallah, da ni na kar install, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, application ka goro war mo bara, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, iri ma batu hala a ma ka, hala a ma install jina. Application kaŋ sintin gumo, iri ma batu sohõ da a goro. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni di ya-cine application ka goro mo ba, day nangu a ga ni se kaŋ open, inshallah, day da ni na kar, da ni na application kar ya-cine, inshallah, day da ni na application kar ya-cine, ni ga di a kande ni se monduma danga ya wo cine sanda mate kaŋ ni go ga di ya. To, inshallah, day ni ga di a kande ni se monduma sanda ya-cine, ganda wane wo, ni wo, inshallah, day a ga ni se kaŋ ni ma samba ni ɲa fo sinay se no. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga ya-cine da ni ma kar nango kurgatizo ra sanda mate kaŋ ni go ga di kwaara izo do, inshallah, day da ni na kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di, inshallah, day a ga bisandi a kande monduma danga ya wo cine. To, inshallah, da a kande iri monduma danga ya wo cine, a ga ne kaŋ iri mo ba no permission, kaŋ ga naŋ a ma du goro mo ba, iri ma application no permission a ma du goro mo ba ra ga boori, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. To, inshallah, da ni ga di application wo, nga ne iri ma no permission, inshallah, day iri ma feeri. To, inshallah, da ni na feeri ya-cine iri ye banda. To, ni ga di kaŋ nga ne a kande iri se nangu ya-cine. To, inshallah, day sanda misali ma furo iri wane Telegram. To, inshallah, da iri furo Telegram, ni ga di kaŋ nango hantumay boro si ba boro fo ma di wala binde ni go. Inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ya-cine, iri ga hin ga te kaŋ ga naŋ a ma kwaaray gumo, iri ga hin ga naŋ a ma bi mo. To, inshallah, ba WhatsApp no da day iri ga hin ga bi ban tik tik kaŋ ga naŋ boro kulu si di a no kaŋ iri wo chat day no iri ga di, inshallah, da sanda mate kaŋ ni go ya-cine, ni ga di nango mo beene wana boŋ da ni na candi, ni ga di kaŋ haywa ga tonton. To, inshallah, ni ga di nango hantum kaŋ iri go ga hantum sohõ da ngey hinne day no iri ga di, iri ga hantum. Inshallah, da iri ma du ga di hantum, ma kaŋ iri ga hantum se, wo-din se iri ma konda banda kayna. To, inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ya-cine, ni ga di iri ga hin ga hantum, iri hantum, iri ma samba bora se, amma bora kaŋ go ga goro iri jare ga, nga wo si du ga di a, appli hantum, haŋ kaŋ iri go ga hantum ga samba, da haŋ kaŋ iri go ga te. To, inshallah, ba WhatsApp no sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, nangu kulu kaŋ no ni go. Ba WhatsApp no ni furo WhatsApp ra sanda mate kaŋ ni go ga di ya. Ni furo WhatsApp ra sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, inshallah, day ni ga di kaŋ hantumay wo maamay go nango, ni ga di kaŋ hantum fo go ganda kaŋ ni si ba ma di, inshallah, ni ga hin ga te ya-cine. Wala binde da ni ga ba ni ma hantum ga samba bora se, ni ga hin ga konda nangu kaŋ ni ga hin ga di a. Wala binde ni ga hin ga nango candi a ma boori kaŋ ga naŋ ni bumbo ga di hantumo kaŋ mate kaŋ no a go ga furo, amma nga wo kaŋ a ga moora din a si di a ga furo, a si di a ga boori. To, da ni ye banda ni ga di a ga bi no tiki tiki, ni ga di nango mo i ga cabe ni se kayna. To, inshallah, da ni bumbo kaŋ go ga guna wo, ni ga hin ga di hantumo kaŋ no ga hantum a ra, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Wo-din iri ma naŋ a ma ye be hantumay ma ma furo a ra sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di ni bumbo wo ni ga hin ga di hantumo kaŋ ni go ga hantum. Sanda misali ma hantum ya-cine. To, inshallah, da ni na samba ya wo, inshallah, nga bumbo kaŋ go goro jarga wo, da day iri ba iri ma samba, day no iri ga haywa candi a ma feeri, day iri ma Iri ma samba, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ya-cine, ni ga di boro ga hin ga ye banda, inshallah, hantumey kaŋ ni go ga te hantum booba wo kulu a si di. Da mobile screen mo no ni ga ba a ma si di ya-cine, da maayi mo no ni si ba a ma di ya-cine, inshallah day, sanda mate kaŋ ni ga te, ni ga hin ga maamey daabu, ni ga hin ga feeri. Wala mo bine ni wane chatey no ni si ba a ma di, ni mo ni vocaley, bora kaŋ go ni nda go vocal no ni si ba a ma di, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Sanda mate kaŋ ni go ga di, da bora kaŋ ni si ba, bora no ni si ba a ma di, da hay kaŋ ni go ga te no ni si ba a ma di, inshallah, ni ga hin ga feeri kayna. Application kulu ra no a ga hin ga goy, manti WhatsApp hinne nda Telegram hinne, inshallah, a ga hin ga goy Facebook, a ga hin ga goy application kulu kaŋ ra ni furo, inshallah, a ga hin ga goy. To, madalla, madalla, nango ni ka to video izo, da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya ni ma guna nangu kaŋ i hantum abonné, wala binde ni ma subscribe, ni ma kar iri se, ni ma zinji haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te kay YouTube borey mo ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Amma inshallah da araŋ ma si dinya ŋwaari mo, araŋ ma samba araŋ wane ɲa fo se ngey mo ma du ga di video izo i ma anfaani nda. Amma inshallah day, bayra ma to iri ma me do. Amma to inshallah day nango ni ga ne araŋ se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kala iri ma care kubay iri wane video ize fo ra.